Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah ye beggúnore hefazot rakók. Beram asé de maincóre Allah cefa dók. Zedún manúic ocántit asé Allah cánti gorí dók. Allah taala añáráre din Islam buzíbar toufik dók. Ín mazé báiyain ekkán sura ainní, sura ganor babode kissú hotá hoói. Allah ye hoódde ze zobin ziyánor mazé lou foré, zobin yían taza. Jihad fi sabilillah sára duniyanor mazé zobin azad nuó. Ek lombor dolil óiye de, din Islam hoóde yíanor mazé lou nodile din yían mori zagói. Kiyólla lou diya foré de, din Islamor mazé oboicce haça mara nái. Lekin tuáñrore honikka zette akromon goríbo, gar uzaibó, tóile tuñí taré eri di nofaríba. Zudi eri di faittó, Allaye jihador hotá Kuranor mazé Allaye tuli nodóitto. Duniyanor mazé añára aktar duk faidde, añára báiyainde báiyainde zulum goré de. Añárar oinno koum aái zulum gorédde nái. Ze manúiccún ó bái zole zole zere fata hái, lota hái táikke, tarár uore ce tuñí holákko thiañ dila, howó thiañ dila. Tuñí tarálla hobar thiañ tulila, tuñí eçé tái edún galagali gorór. Ar hotá óiye de, íte golot goijjé sóiyi, golot nogorédde no. Golot nogoré fán ó bái, training sára, ustad sára, aijja Saudi Arobor mukayif fálai, taza hána fálai, taza gulagala fálai, íte eçé zai zolot moredde kiyólla. Ar hotá óiye de íte háraf, ítar age accíl de háraf, añíyo háraf, tuñíyo háraf. Toi añár lidar bonibó de íba honnúa? Prodán bonibó de, raza bonibó de íba honnúa? Añáre ekkána dehó na añí ítare saijja gorí fari fán, ítare gail nodi fari fán. Aiz foijjonto zedún manúic koumollái duñijjé, eén honó uggúa Ruáingga nái de, tarár maa boindóre galagali nógoró de. Tóile tuñí decó nofaibá, lidaró nofaibá. Burá-buri age ekkán hotá hoitó hoóde, kissú faitó óile kissú ditó ói. Toi tuñí kissú faibálla de kissú nodór, zeti ar íte suri goró kena ekkán ekkán. Añára zetarare gail dir, decor, decpremik hoóde, decóllai foran de hoóde ei fuain ína. Ki ói taranagar, ki ói anacitgar, ki ói ganagar, sirif cóhorotollai, namolla. Zan diyó na, Saudi Arobot ekbare na, zitattún sairgúa morotfua, fañssúa morotfua, tinnúa morotfua, uggúa diba na, diyó na. Nodiyére kiyólla tarár maa boinore galagali gorór. Awwal ce tuñí dinolla, Islamolla, wotonolla howó thiañ hóssa goijjós. Allaye nize baze hoiyé de, tui zudi mumin óidde óile, tui zudi musolman dabi goródde óile, tottú añí zan nosái, mal saidde, kiyólla mal saidde hoói faro né? Mal zudi notákedde óile tui to eno zan dite zabi. Étalla age Kuranor mazé malor hotá hoiyé de, zanor hotá nohó. Lou diyére, gar hún diyére dec azad goró na. Morotfuain nái asé né añárar bútore? Gairot ola nái, beggúne mukayifor fol. Ze manúiccúne fúçe fúçe gúnzar taráre gail dile, ze manúiccúne mater taráre gail dile, añára dec ínottú aiccí de manúic. Ekkán neçibálla zaga nái de, ze aram gorí gúnzaiyum. Ó bái, tolottú thánda uçér. Dec ínor cít beggúne hoói faro. Añí honíkkar uzu difá gorídde no. Añí barbar ekkán hotá hoóidde hondilla, tuáñra deikkó de manúiccín, decóttu aiccó de manúic. Tará manúiccín zole zole Mogor dhor, ó bái tui Mokkat tákos de, Modinat tákos de, eçé kafer nái. Honó dhor nái. Ó bái hondilla dec hoói faron né? Hontú sélai enne, hontú tirai enne, hontú guliyai enne. Tará zan dibálla fos, tará zan átot loiyóre engori fore dikké de eriya. Tó tui tarár maa boinore endilla support gossó na, himmot dessó na, dua gossó na.